Sì, buongiorno a tutti ragazzi e ben ritrovati dal vostro amico Lipidwell200 Siamo qui oggi con Minecraft in compagnia C'è il povero deficiente vestito da creeper Quel mio amico Sonic Sì, sono i cani! Questo qua mi attacca ma non sa dei cani Stavo dicendo comunque Oggi è arrivato anche Sonic dopo quello che sembrava un'interinità E l'obiettivo per oggi Andiamo Sì, l'hai scoperto adesso E adesso Un Enderman No, aspettate Ma io non l'ho guardato Noi, ecco, ho toccato il cane, non lo fa Comunque ragazzi, vi stavo dicendo È arrivato anche Sonic E oggi Iniziamo la nostra vettura al completo L'ho appena uccise No dai, oh, a parte gli scherzi Oggi Cosa facciamo oggi? Non si sa Intanto Sonic vai a dormire Sonic Ti diamo tutto domani Tu sei Intanto guardate il nostro piccolo esercito di cani Sono acucce i miei cani Sì, l'ho ucciso Comunque Il video di oggi sarà un po' così uscito a cat Perché dobbiamo ancora armare Sonic E anche tra un po' Cravi se ne devo andare Quindi Non so come uscirà il video di oggi Sarà tutta una nuova esperienza Il video per domani di Metal Gear Rising Sono in programmazione Una cosa che vi devo dire Cravi intanto sta morendo Una cosa che vi devo dire Non so se il combattimento Contro il senatore Ve lo farò vedere tutto Perché è bello stufo Tu Non sei morto Oh dai, a parte gli scherzi Cosa facciamo oggi? Sonic Vieni con me un attimo Vieni con me Che ti do Ecco Cosa hai fatto? Dovevo andare l'armatura Non te Diamo l'armatura a Sonic Dai No, aspetta Gli la do io Sonic Vieni qua Sonic Spero Che ti do l'armatura Stavo a mettiti l'armatura Adesso Dai, va bene Ti diamo anche gli strumenti del mestiere Gli strumenti del tuo mestiere sono due picconi Sto stronzo Aspetta Mi ha ispirato lui Dicevamo Eh no Vogliamo mandarti in miniera Però ti vogliamo Vogliamo Mandare Eh vai a coppolo Aspetta Sonic Ti Iniziamo a dare qualche arma Un po' serio Sonic Sonic Scendi da basso Nella cesta sinistra Ci sono dei lingotti di ferro Fatti una spada O quello che ti manca Due mele d'oro No No La mia Sonic No Sonic È sbagliato La mia Eh Boh Non lo so Questo video così è un po' uscito a cazzo Ah è vero ragazzi Scavando a cazzo ieri in una grotta vicino a casa nostra Abbiamo trovato il diamante Ora ve lo faccio vedere Andiamo a dormire Micchia Sonic Andiamo a dormire Che ti sistemo domani la legna Te la faccio io Perché sono un bravo bambino Crabbi viene Eh sì Crabbi Sonic Ti ha letto Tu ti ha letto Cioè Vieni a dormire Se no non ti si resetta lo spawn No Non ti si trova Aspetta io vado Cioè l'hai uccisa Come fai a beccarti la denuncia Scemo Cioè proprio se Ma sparati Allora adesso Andiamo a fare legna Per Sonic Aia Aia Cos'è che mi colpisce I cani Cioè Sonic Occhio ai cani Prima che arrivano Ti divorino Questa qua È la nostra Piccola quercia Piccola Un po' di marijuana Crea Sonic Veni qua Che ti do La tua Legna Aspetta Sonic Ce l'hai il cibo Per sopravvivere No aspetta Sonic Sonic Io ti devo fare la bella Di legno Poi dopo si è esploso Allora Cosa dobbiamo fare oggi Intanto Video oggi è uscito Un po' così Oggi è uscito Toh tieni l'arco Incantato Tieni Sonic Vieni qua Che ti do l'arco Incantato Prendilo Comunque ragazzi Video per No asci Dai Andiamo un po' In miniera Dai andiamo Aia Scampa Sonic Che rimuono i cari Adesso Tu farmi prendere il mio arco Quello potente Che vedi Non ti conviene Sfidarmi Ecco perché Minecraft È bello Giocato Più di uno Ma te hai Una terra mentale Sì Quello Sette Aspetta Sonic Se ancora In superficie Vai a prendere Un po' Di cibo Niente No ce l'ho Niente Non scherzo Non di qui Non di qui Scappa su Scappa su Una nuova porta Aspetta Sonic Andiamo da Krabby Ah è vero Vieni qua con me Uno slime Uno slime Dove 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 Eh ma io volevo Lo slime intero Ragazzi abbiamo trovato Due slime Abbiamo trovato Due palle di slime È raro È raro Intanto no Di fame? Aspetta Girati Girati Sonic Tieni Tieni quattro bistecche crude Abbiamo trovato Gli slime ragazzi Scoperta Sconcertante Eh uccidilo prima che crei Uccidilo Sì così ti crepa di infarto Complimenti Cioè sai che racconofobico Sonic Deficienti Tu li fai vedere i ragni Ovviamente No stavo schiavando No no Allora Allora Tanto che qua facciamo Un piccolo eliminatore Un po' tutti Ho trovato del ferro No dai Comunque Sonic Ho visto del ferro Comunque ragazzi Mentre sto raccogliendo Questo pezzo di ferro Voglio dire che Per oggi Voglio dire Aspetta un attimo Non mi interessa Perchè morire Adesso aspetti Ragazzi Aia Non io Sonic Deve morire Gravi Allora Mentre sta andando fuoco Perché quel genio Di Sonic Mi ha lanciato una freccia Tu provaci Che ti torna una sparata Che vedi Posso dirvi che Da Lipidway Del tutto Il prossimo video Ciao